Nemandla nebukhosi bungebakho. Sithi busa, Nkosi Jesu, nakulesikhathi, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu longcwele, sesendlala uNkulunkulu wethu longcwele indumiso nasemini. Sithi babehlala emkhathisini wethu, hamba hamba, khulumisana nathi, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Nkosi, sikuniketa lidvumo. Chubeka ube uNkulunkulu, ukhulume live lakho, siphile thine njengebantwana bakho, egameni lika Jesu Kristu Inkosi yethu, amen. Bazalwane, sikhuluma kulamalanga about moving forward, kuchubekela phambili. Igama lenkosi malibonga. Now, evikini leliphelile ke besikhuluma ngetintfo letisiphohlongo. Ligama lenkosi malibonga. Tintfo letingakhi, bazalwane? Letisiphohlongo letimcokwa letitawusita nasesihambela phambili. We're talking about the eight elements latawusisita to move forward. Now, last week ke, ngicela ningikhumbute nine benikhona, sabala kwabangakhi and bekuthini lesakubamba? Ngiva umlangeni ke laceleni kwami uthi kubili. Okay, sabala kwababili vele, bazalwane. Angithi ke sengiyabona ukuthi bakhona bebalandzela, bakhona lababhala, ngoba lababhala noma bakhohliwe sebaya-referisha manje. Ligama lenkosi malibonga. So kung-8 letintfo lengithi titawusisita kuze sichubekele phambili. Kule tintfo letisiphohlongo sikhulume ngalokubili. Kwekucala kwakhona, it is centered around faith. Noma ke this is just an opening statement to say if faith imcokwa, noma ke kuba bete ifaith, because ifaith imcokwa. So ngalesikhathi ke ude kukholwa, kutawenda lokho kokuthi utikhandze ulikholwa ushaya situngeletane. Siyevana kama? Ngathi ke sinye silwane mine lesithina sitawulala sente njani? Shaye situngeletane. So nemakholwa ke lakanga lekangenako kukholwa atikhandza nje ashaya situngeletane empilweni yawo yekukholwa. Siyevana kama? So kwekucala ke site kuze sitawukhona kuchubekela phambili, sidzinga kwekuthi sibe bazalwane lababamba emathuba. Nikhona, bazalwane? Because emathuba, liBhayibheli umshumayeli uthi manje emathuba abendekela bonke bantu. Mane inkinga iba sekuthenini naselifikile lithuba, uyakhona yini kulibamba ulisebenzise? So kube kwekucala ke lokho. And then kwesibili sase sesiyanazana. This is just a recap, bazalwane. Kwesibili sase sesithi kuchubekela phambili kubita lokuthi njengelikholwa, njengemzalwane, be able to stand firm and claim your territory. Nikhona? Yiba ngumzalwane lotawukhona kuma aqine, bese lendzawo soyayibita kuthi ingeyakhe. Nikhona, bangcwele? Because umzalwane lekakholwako kufuneka angahambi ethukatanya, angahambi ethuswa, angahambi esaba, but you should be able to stand and claim your territory. Now, namuhla ke bazalwane, ngifuna singene kulokwesithathu lesitawuthi ke khona moving forward requires a strong or requires being strong and courageous. Now, ekuseni nasikhuluma nge-membership sishito lokuthi. Inhloso yalokukhuluma nge-membership kulokuthi, number one, we want to build strong members, angithi kama? Number two, sathi sikhuluma nge-membership because we want to do what? Lebe bakhona eklasini, eyivele nitawuhlupheka ngoba lo thishela lona uhlacheka ukuthi bantwana bayalandzela yini. Number one, we want to build strong members. Number two, disciplined Christians. Then number three, responsible Christians. So sithi ke lapha, nawutawukhona kuba likholwa lelichubekela phambili empilweni yalo, ufuna uthi ube likholwa lelinemandla and ube likholwa leli courageous. Now, kuba courageous kusho lokuthi there's going to be timo letiphambana nawe, but now ulikholwa leli courageous utawuma sibili. Nikhona, bazalwane? So lendzaba yekuchubekela phambili ke ibita lokuthi wena ube likholwa leli strong, ube likholwa leli courageous. Ungabi likholwa lelitawuvutiswa lide, but kuthiwe noma khulunywa loku negative ngawe, you stand strong, you become courageous. Phela sike sakhulume, bazalwane, nasifunza lencwadi yabaseFilipi sahluko 3, lokuthi lo mzalwane nawufunza nje lencwadi yabaseFilipi, bathi la labakhuluma bacubungule ukuthi lesikhathi abhala Paula bekwente njani, bakhanza lokuthi esikhathini lesiningi lencwadi yabaseFilipi ukhuluma emagama ekukhutsata abazalwane, but nababuka lokuthi ubakhutsata kwentekalani empilweni yakhe, sikhanza lokuthi ubakhutsata nje bese aboshiwe yena. Uthi ubakhutsata nje yena ubese usebulukhunini, usebumetimeni, but ukhuluma emagama lamaningi kwesikhathi, esikhathini esiningi uthi, "Thokotani enkosini." Hawu, uthokota njani yePaula uvalele etilongweni? Emehla Paula sayendlula la akhona khona, abuka ngaphambili umgomo wekuthi noma ngingavalelwa, noma ngingaboshwa, noma ngingashaywa, kodwa kufanele ngibambe mine. Jesus. Hallelujah. Nikhona, bangcwele? So nasitawukhona ke, bazalwane, lokuchubekela phambili, sifuna sibe kulabazalwane laba strong and courageous. Usho njalo, mhlambe singafunda Joshua 1 verse 5 kuya ku6. Ngishito ngathi sisakhuluma ngalamaphuzu la 8, sitawufundza cishe sonke lesahluko saJoshua, sahluko 1 verse 5 and 6. Ukhona lo ngasifundzela ngesiswati? Kude namunye loyawukhona kumelana nawe tonke tinsuku tekuphila kwakho. Ngiyakuba nawe njengoba nganginaye naMose. Ngingeke ngikushiye futhi ngingeke ngikulahle. Cina ube nesibindzi, ngoba utawuhola lesive ukuthi siye kudla live lengalethembisa boyisomkhulu ngesifungo ukuthi ngitabapha lona libe lifa labo. Now uthi ke manje uNkulunkulu apha nakakhuluma na Joshua, "No man shall be able to stand before you." Praise the name of the Lord. Hayi, nalithi kude namunye lo okumelana nawe, alisho lokuthi ngeke batame lokumelana nawe. Nikhona? Ngalamanye amagama, batawutama beme phambi kwakho, but kude lo lotawukhona kuma. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Now lokho, bazalwane, ngiko lokwenta uqiniseke ngisho lesimo singavumi, ngoba uyazi ukuthi lo nkulunkulu wakho uthite manje, "I will be with you." Nikhona, bangcwele? Uthi njengoba ngema naMoses, lo Moses lobo uhamba ulandzela yena, umfakazi wena Joshua. Ngema lalela phela, ukhuluma kahle uNkulunkulu nakhuluma lamagama kuJoshua. Empeleni na ubuyele encwadini ya-Exodus, na liBhayibheli lithi na uNkulunkulu atawuyaleta ukuthi kube nelithende lehlangano. Lithi iBhayibheli manje wathi Moses nakalithatha ayoliphitha lelithende engaphandle kwekamu, lithi wahamba naJoshua umusa waNuni. Siyevana la? And lithi iBhayibheli ngalesikhathi befika ke kulelithende lehlangana badibana naNkulunkulu boMoses na Joshua beka la eceleni. Nabangena kulelithende insika yelifu yehla yehlela lekhomba bukhona basimakade na Joshua beka lapha ekhathi. Nikhona yini bangcwele? So bekati kahle Joshua ukuthi yini bukhona baNkulunkulu. But nange uNkulunkulu lapha nasekufanele athathe inzima naye emva kokufa kwaMoses, uthi njengoba ngenda kuMoses ngitawenda nakuwe. Ligama lenkosi malibonga. Njengoba enda nakuPaula nakuwe utawenda njalo Simakade. Uthi ke ungesabi wena, be strong and be brave, for you shall cause these people to inherit the land. Nguwe lo lotawenda labantu. In other words uthi uNkulunkulu kude lomunye. Nangabe labantwana bakaIsrayeli kufanele bathole lelive lelilethembisile lisime lapha kuwe. Nikhona bancane? Ngathi nga-challenge i-leadership yalaphaya. Ngithi bakithi leli bandla lalavula amehlo. Nangabe litawukhona kubamba intfo thine njengebaholi ufuna sicale kucala sibibane. Ligama lenkosi malibonga. Phela uthite lomunye lo khuluma ngendzaba yekuhola Maxwell uthi manje angeke uhole bantu ubamikise la ungakefiki khona. Siyevana yini? In other words njengemholi kunetintfo lekufuna ti-experience nguwe bese sowuthi ngekuthi experience atawukhona kutakula uthi asambeni ubamikise la wathi khona. Oh Jesus. Oh Nkosi yami. Sevana. Hallelujah. So waba sebuholini yathi lokuthi sekunensayeya lendlula lelo baholayo. Oh Jesus. Because ngeke ubamikise la ungathi khona. Hey. Hallelujah. Bakhona abaholi. Ake sengibone tandla, bakhona abaholi. Labasha bomake bona. Oh, nani nibaholi manje? Bani yabona ngiko ke uNkulunkulu athi uyabathanda labantu laba because yonke indlu imelula kiyo. uNkulunkulu anisite nibe baholi bafana bami. Futhi nibe baholi labaqotho. Hallelujah. I-leadership ikhona. Ake ngibone tandla. Ngiyobona ukuthi angiholi ngeke. Baholi. Labasebuholini lalelani ke, okay siyabonga. Lalelani ke, lalelani. Nangabe uba ungumholi wabomake. Labomake lobaholako angeke ubamikise la ungakefiki khona. Na ungumholi wabantu abasha ngeke. Ufuna wena uhlupheke, uhluphekele labantu abasha. Ubacabangele nale bangakakucabangi because kunendzawo la kufuna ubamikise khona. Siyevana la? Yebazalwane. Phela ngikho thina njengebafundisi asilali siyahlupheka imihla ngemalanga. I think about you. Kwekuthi ngikuphi la kufuna ngimikise khona. Kwekuthi ngidawukhona yini lokunimikisa la athi uNkulunkulu ufuna ngimikise khona. And before ngimikise la uNkulunkulu athi kufanele ngimise khona, I should walk the journey. Nikhona bazalwane? Nasengibuya ngima phambi kwenu angikhulumi ngemva bethi. Phethe i-experience. Hallelujah. Gama lenkosi malibonga. Lalela, ngalesikhathi ngikhuluma i-experience, angeke kube inkinga lokunimikisa kwami, but walandzela umuntu lekangati nekuthi ummikisa kuphi, ngiko takuthanda ngishaya sigugu. Ngihleli nithi kunenkonzo yabomake ngemgcibelo, bachambe bomake babe babili. Nithi kunenkonzo yebantu labasha ngemgcibelo, uchamke munye. Simanga ke angaqhamuki nalona lomemetele thina nkonzo. Seba yena lo mholi ubabitile bomama, ubabitile bobaba, but yena lo mholi akasekho. Lalela, lalela, that is not leadership. Akusiko khona lokho, because now ungumholi uhamba phambili. Now ungumholi uthi labantu bukani kimi, nilandzele mina. So uthi ke uNkulunkulu lapha, yima sibinzi. Ukhuluma na Joshua lekamatiko lo nkulunkulu lekam experiencile. Bakhona labangcwele. Now kunake ke lokhu ngoba kumcoka. Sithi kubita kokuthi kuze uchubekele phambili, you must be strong and courageous, and also you need to be patient. Now indzaba ke yekubeketela, indzaba ye-patience, ngithite lapha, patience is good, but never let patience turn you into nikhona yini, because labanye bantu bathi ngekubeketela bese babeketelela noma ngabe yini, and ngalesikhathi ubeketelela noma ngabe yini, utatikhandza ume ndzawonye ungathuthuki, because sowubeketelela ngento lengakafanele uyibeketelele. Musa ke kuvumela kubeketela kwakho kukumise ndzawonye. Siyevana, bazalwane? Never allow patience. It is good, but ungavumeli kukumise ndzawonye. Encwadzini yaDeuteronomy, sahluko 31, verse number 7, lapha lithi, "And Moses called Joshua and said to him before the eyes of all Israel, 'Be strong and be brave, for you shall go with these people to the land which Jehovah has sworn to their fathers to give it to them, and you shall cause them to inherit.'" Now lokhu kwashiwo nguMose asengakafi Mose. Siyevana lapha? And la sifunze kokhona Joshua 1 verse 5 and 6, lo verse number 6, so uphinza uNkulunkulu emagama lakhulunywa nguMose. Nikhona ka? Kwesine, moving forward requires obeying God. Kuchubekela phambili, bazalwane, kudzinga kokuthi njengemzalwane yiba ngumzalwane lolalela uNkulunkulu. Nikhona, bazalwane? Ngiko lomunye ahlabelele, because kulalela kumetima, wathi ukulalela noma uyalalelwa uSomandla noma isimo uyalalelwa, uyalalela uSomandla noma isimo sina. Ngalamanye amagama, simo kutawenteka singavumi, simo kutawenteka sithi kude sidzingo sekulalela manje. Simo sitawuthi khohlwa ngale bakushidwe esontweni, but umzalwane lotawukhona kuchubekela phambili angeke alalele simo, utawukhetha kulalela uNkulunkulu. Nikhona bazalwane? Because phela utsite uNkulunkulu akhuluma encwadzini yaSamuel wekucala, wathi manje kuhle kulalela kunemhlatshelo. Ukhuluma lamagama ekulalela uNkulunkulu encwadzini yaSamuel ekucala sahluko 15:22. Now ukhuluma lamagama uNkulunkulu bebende into lebonakala inhle. uNkulunkulu athi ke abathi nababule nabafika lena banqoba bese babulala konke lebakhanzayo. But listen what they did. Base bayabuka bathi naleti letikhuluphele nato sitakubulala. And now ulifunza ke iBhayibheli lithi manje base ba decide ukuthi leletikhuluphele abatigcinele bona. Siyevana yini? Simakadze uthi ke akubulawe yonke into. Bona bathi asimane sithi nase kubabutwa lena kuthiwa hayi leletikhuluphele sitigcinele ukuthi mane sente umhlatshelo. In other words, sitigcinele uNkulunkulu leti. Uthi ke uNkulunkulu nasakhuluma la, ingabe yeSamuel uNkulunkulu uyathokotela yini imihlatshelo neminikelo? Ngifundzele eSwatini. Samuel wakhuluma wathi, Simakadze uyajatshuliswa yini ngumnikelo yekushiswa nemhlatshelo kunekulalelwa kwelivi laSimakadze? Kulalela kungcono kunemhlatshelo, kucaphela nekunaka kungcono kunemanoni etihanci. Lalelani bazalwane, kulalela kungcono kunemhlatshelo. Siyevana yini? Obedience is better. Simakadze akayincaneli, akayihawukeli imihlatshelo leyentiwe ngekungalaleli livi laNkulunkulu. Akasiwe amadloti Simakadze, you cannot appease him. Kuthi utawuthe amadloti akini akunazana akuthukuthele bese uthi asimane sihlabe inkomo kuze bamane sibuyise sibajabulise. Akajatshuliswa Simaka, lokujabulisa Simakadze kulalela livi lakhe. Nikhona yini? So umzalwane ke lotawukhona kuqhubekela phambili ngulomzalwane lotawulalela Simakadze. Praise the name of the Lord. Then kwesihlanu lokutawusela sikhona kuqhubekela phambili. Moving forward requires applying the word of God. Nikhona? Kubita kwenta livi laNkulunkulu. Ukuze ube ngumzalwane loqhubekela phambili, kubita ube ngumzalwane lofunze wakhona kusebenzisa livi laNkulunkulu. Ngafundza ke lencwadi ya Jakobe verse 22 khona lapha esahlukweni sekucala. Lithi manje iBhayibheli, yibani benti belivi, be doers of the word. Ningabi ngulabalivako nje kuphela, nibe nitikhohlisa. Nikhona? So kuhle ke kulalela, and kulalela livi laNkulunkulu, obeying the word of God. Praise the name of Jesus. Kuhle kulalela. Then number 6, ngifuna sikubale sikucedze konke namuhla lokho. Number 6, moving forward requires preparation. Nikhona la? I think ngike ngakhuluma nasemthandazweni ngalesithathu. Njengoba sibamemetela ngabo lesithathu every week lolunga lalakhaya siyathandaza. Siyevana ka? Sendantani ngabo lesithathu. So lotawukhona ke kuqhubekela phambili ngiloluhlobo lemzalwane lelitilungiselelako. Now angeke bazalwane sithi. Sivuselele Simakadze, sifuna imvuselelo kodwa singatilungiseleli lemvuselelo. Sevana yini? Because kungenteka siyimemete lemvuselelo ibe seyikhona kodwa singayiboni ngoba asikatilungiseleli. Athi ahamba amuva Simakadze emkhathisini wethu, singamboni, singamuva leni. We are not ready, asiko prepared kumuva, asikemi endzaweni la sitawukhona lokumuva khona. Ngiko phela iteam yethu ithi manje we are positioned. Ligama leNkosi malibonga. So positioning is very important for you to realize God's supply. You need to be positioned somehow, not anyhow. Nikhona abancane? So now asifunze verse number 10 and 11 khona la esahlukweni sekuqala Joshua. Uthini uNkulunkulu? Sikhuluma ngepreparation la. Verse 10 and 11, uthini Joshua? Ngako Joshua wayala baholi besive watsi, "Hambani nidzabule ekhatsi nalenkambu, nimemetele esiveni sonkhe nithi, 'Tilungiseleleni kudla kwenu. Emva kwemalanga lamatsatfu kusukela lamuhla nitakwewelela ngesheya kweJordane, ningene eveni live Simakadze Nkulunkulu wenu lanipha lona kutsi libe lenu." Lalelani bazalwane, leli leli ngelabo, angithi? Leli leli uNkulunkulu uthembisile wathi ngelenu. Siyevana? But ngalesikhathi sekufanele ukuthi balithole lelive, sekuthiwa manje lapha wase uyamemetela Joshua, utshela tindvuna takhe, utshela labo labaphethe ngema-section, uthi hambani inkambu yonke, nimemetele, nitshele wonke Israyeli atilungiselele. Prepare provisions for yourself. Nikhona bazalwane? Hallelujah. If you are going to possess the land, nawutawukhona kwekuthi udle letintfo uNkulunkulu lekathi tingetakho, utibone, utibambe, uti enjoy, be prepared. Igama leNkosi malibonga. Hallelujah. Kuthiwa ke lapha, "For within 3 days you will cross over this Jordan to go in to possess the land." In 3 days ndabe niwelele ngesheya. Igama leNkosi malibonga. Hallelujah. I am praying empilweni yakho, in 3 days akube ne breakthrough. In 3 days bona letintfo losolutifuna. In 3 days nambitha bumnanzi balelive Simakadze lekabhidelekile. Oh, Jesus. Hallelujah. Praise the name of the Lord. But prepare yourself. Le ndlela lesitayihamba angeke utawuba nesikhathi, ngeke sibe khona sikhathi sekuhlala phasi sidle, ngeke sibe khona sikhathi sekuhlala phasi sipheke. Akube neprovision, dilungiselele ngoba le ndlela iseyithi. Hallelujah. Ligama leNkosi malibonga. Bazalwane, let us be ready, let us prepare for what the Lord will do evulameni. Ligama leNkosi malibonga. Hallelujah. Asilungiselele, asibe kulabalungele kutibona letintfo, kutibamba letintfo. Now ngike sengike ngakusho koloko, we will never be led where we have not been equipped. Now this is one of my philosophies. Ngiko nje bazalwane bamane bayaxolisa laba be-LCD. Siyabonga lokuthi bayaxolisa, kodwa bamane bayaxolisa. Angeke noma ngite sizathu nelungelo lekudimanda kini info lengakanifundisi yona. Siva? Ngikholelwa ekuthenini nawuku leadership noma nawulilunga, fundzisa ngalokubalunga kuze kwekuthi letinto letibhekeke kuwe utowudati. Sengikhani ke ntabe sengithi nasethi ngingatiboni letinto, sengiyabuta njengoba uyati ngikufundzisile. Nikhona ka? So we will never be led where we have not been equipped. Kumcoka lokuthi asicale sihlomisane kucala, then ke sesitawukhona kwenta umsebenzi. Bakhona labangcwele? Hallelujah. Kunake ke lokho. Ngitsite lapho kunempumelelo khona, success only occurs when opportunity meets preparation. Niyasiva lesingisi? Sisho ukuthi impumelelo, kuze kuthi kube nempumelelo, impumelelo siyibona la khona kutawuba nemuntu lotilungiselelako kuze ukuthi lithi nalifika lelithuba alibone bese yalinaka. Siyevana la? Because kwesinye isikhathi elidlule lamathuba ngilokuthi asikalungeli vele lamathuba. Siyevana bazalwane? So impumelelo kusayibona nasingilabazalwane laba prepared. Nangabe sithi sifuna kubona kunyakata kwasimakadze evula amehlo, asilungele kunyakata kwasimakadze. Hallelujah. Because nasingakalungeli lokunyakata kwasimakadze, utawunyakata singamboni, singamuva. But by the time athi uyaqala simakadze uyanyakata, asikhanze si-ready. Hey ha. Hallelujah. Tawenteka tifo. Ligama lenkosi malibonga. Utawugileka imihlolo enkonzweni. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So success happens where opportunity meets preparation. Now kwesikhombisa, moving forward requires overcoming obstacles. Kudzinga kwekuthi kuze uchubekele phambili ufuna ube ngumzalwane loncoba tonke tikhubekiso letikhona. Nikhona bazalwane? Now tikhubekiso titawuba njani? Titawuba khona. Sebana empeleni the moment uthi ngitinikela kuNkulunkulu, vele lomubi bese uyabeka ama obstacles. Siyevana yini? Nangabe indlela yakho itawuhamba iyophuma lapha egedeni, so yabeka imicaba landleleni lengakukhubekisa ukuthi ungefike egedeni. So umzalwane ke lotawukhona kuqhubekela phambili ngumzalwane lekalungele kususa anqobe tonke tikhubekiso. Naka-ke le statement: we don't grow when things are easy. Asikhuli ngalesikhathi tonke tintfo tikahle tisihambela kahle, kodwa kukhula kwethu, we grow when we face challenges. Kukhula kwakho kusekuthenini yini tintfo letimelana nawe lokhona kumelana nato. Nikhona bazalwane? Now in other words, lokhu bazalwane kusho ukuthini? Kusho lokuthi nasidibana nema challenges nebumatima endleleni yekholo, akusho ukuthi uNkulunkulu akekho. This is God's way of refining us. This is God's way yekuqinisa thine. Yindlela kaNkulunkulu kuze ube likholwa lenemandla. Face challenges and overcome them. Hallelujah. Igama lenkosi malibonga. So njengoba sithi nje membership, we want strong members. Lalelani. Lo strong ngeke ukube ngu strong okukhona wathi livesi wena. Ulikhotha kakhulu livesi. But kutawuba ngu strong ukuthi kunetinto lo letiphambene nawe wamelana nato waphumelela. Hallelujah. Ngalesikhathi unqoba le obstacles le obstacle lena uyathuthuka empilweni yakho yenkolo. Kuqhamuke lesinye simo umelane naso uphumelele uyathuthuka awusafanani nalegaba letimbili wendlulekile. Bakhona labancwele. Hallelujah. So we don't grow when things are easy. Tinto takuhambela kahle uthuthuka uqhubekele phambili. But ngalesikhathi umelana netimo impilo iqhubekela phambili. Bakhona labangcwele. Ngishilo phela ukuthi angiketeli mina ngokuthi uNkulunkulu thatha we ncaga nabo ena. Nangabe uyakhona kuncaga ncaga live lasimakazi. Lento ukhona ukutshela ukuthi nakuvela kumedima wenta njani wena. Praise the name of the Lord. Nangabe ufuna kukhula invite tinkinga. Nikona yini? Because that's the only way yekukhula kwakho ukuthi udibane netinkinga. Now, lo verse number 12 mhlawumbe awasifundzele madam siyofika 14 khona la Joshua. Josh. So ngilesahluko sekucala nethi nje sifunda ku verse 12 siya 14. Joshua wakhuluma esiveni sakaRubeni nesakaGadi kanye nengcene yesive sakaManase wathi, Khumbulani umyalo waMose inceku yaSimakadze laninika wona wathi, Simakadze uNkulunkulu wenu sewuniphile lelive ukuthi libe indzawo yenu yekuphumula. Bafati benu nebantfwa benu netifuyo tenu kungahlala kulelive Mose laninika lona ngasemphumalanga kweJordani. Kodwa nine nonke madvodza empi lenihlomile kufanele newele iJordani embikwa banakeni, kufanele nibasite banakeni. Adzimate Simakadze abaphe kuphumula nabo njengoba aniphile nani, baze balidle lelive Simakadze uNkulunkulu wenu labapha lona. Emva kwaloko ke nine seningancandzeka nibuyele eveni lesabelo senu ngesheya kweJordani kubheka ngasempumalanga, live laninika lenanikwa nguMose inceku yaSimakadze. Hallelujah. Inenkinga ke le namzana yalabafana le mali. Now so ngicela bese sesifundza incwadi yesibili kuTimothy sahluko 3 verse number 12. All those who desire to live godly lives will suffer persecution. Njengoba sithi asikuvumele kuhlupheka, because kuhlupheka kuletha kukhula kwethu. Siyevana bazalwane? So kuhlupheka kusenda sikhuthuthuke siqhubekele phambili. 2 Timothy sahluko 3 verse number 12. Sesingenza nje lapho 2 Timothy 3:12. Yebo, bonke labafisa kuphila ngekukholwa nguKristu Jesu bayawutingelwa bahlushwe, kepha lababi nebakhohlisi bayawudlanga ngebubi bedukise nabo bedukiswe. Nayiva lenzaba bazalwane. Ithi bonke labanjani? Ungaqali ngalababi phela. Lababi basekugcineni. Bonke labanjani sifundzele emedeni. Yebo, bonke labafisa kuphila ngekukholwa. Okay, ake senibuze. Ngubani longafisi ukuphila ngekukholwa? Kude longafisi. Now fundza ke make kutsi nine ke nonke lenithi anifisi kuphila kungaphili ngekhona. Na nangumlayeto wena. Yebo. Bonke labafisa kuphila ngekukholwa nguKristu Jesu bayawutingelwa bahlushwe. Kepha lababi nebakhohlisi bayawudlanga ngebubi bedukise nabo bedukiswe. Lalela. Lokuthi wena utimisele kuphila ngekukholwa. LiBhayibheli lithi manje utawuhlushwa wena. Nikhona? Watimisela nje ukuthi mina ngifuna ukuphila ngekukholwa. Utimisela ngekuhlupheka. So bonke ke labafuna ukuphila ngekukholwa batawutingela, batawuhlupheka, batawuphila kalukhuni. Phela ngiko nawubuka ngeliso lenyama kungazuthi lala bangakholwa bayaphumelela. Lalela mntwana kithi, abaphumeleli, akusiye impumelelo. Kungazuthi lala bakholwako tintfotfo vyane bayahlupheka. No, asihlupheki mntwana sekhaya. Ligama lenkosi malibonga. Asihlupheki noma ungathi wena ngokwema standard elive siyahlupheka, but mina ngikholela ukuthi ngifuyile kunabo. Nxa uKristu angakini. Ligama lenkosi malibonga. So live nalithi kuhlupheka, Simakadze ubona ligugu lakhe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Now, if you can find a path with no obstacles, it probably doesn't lead you anywhere. Seba? Na la ekholweni wathola nje indlela tintfo takuhambela kahle wena. Checka mntwana kithi. Le ndlela leyo kude la imixa khona. Ligama lenkosi malibonga. Because Timothy lesibuya komfundza 2 Timothy 3 usitshela lokuthi tinhlupheko kulala batimisele ngekuhamba ngekholwa tinhlupheko titawufika. Igama lenkosi malibonga. So ngiko sithi hlola. Nangabe wena into tikhambela kahle sonke sikhathi, hlola mntwana kithi ngokuthi uyakhona yini la sithi siyakhona. Kwekugcina bese siyathandaza. Moving forward requires total commitment. Uchubekela phambili bantu abakithi. Kubita wena wente sinqumo utinikele ngalokuphelele. Siva? Utinikele ngalomnjani? So kutakusita lokhu kuchubekela phambili. Now, statement lefuna usinake nazi. Commitment is what transform a promise into reality. Lokutinikela kwakho ngiko lokugucula manje lesethembiso sibe ngiloku lokuphathekayo. Bantwana bakaIsrayeli kuze bafike esiveni lebathembiswe kulona kwabita ukuthi batinikele. Sivana bantwana. So commitment transforms a promise into reality. Ngicela sifunde verses 16, 17 and 18 khona la sifunda khona encwadini ya Joshua, silobe sese siyathandaza. Yes. Akabonakala. Baphendvula Joshua bathi, konke losiyale ngako kutsi sikwente sitakwenta, kanti noma kukuphi lapho usithuma khona sitakuya. Okay, noma singagcina lapha sale sitobamba lwashe. Lo verse 16. Lalelani njengoba ngisho. Imphumelelo ibita ukutinikela. Siyevana ka? So lo verse 16 angithi sowukhulumile lengemuva Joshua ayaleta ukuthi ababe ready, abente ini, abente ini. Verse 16 sesiva ke labantu belakhuluma kibo Joshua sebayaphendvula ke bathi konke losiyalete bona sitawenta njani? In other words, kube wabayaleta bangasayendi le commitment yekwenta lele bayalelwe kona, bekubangeke befike eveni lesethembiso. So ngiko site i-obedience, kulalela kuhle kunemhlatshelo. Sesifike ekugcineni bazalwane. Singatshelwa, singafundziswa, sathi tintfo letinkhulu naletiphathekako, kodwa ngicela kusho lokho ukuthi singakatikhomiti ekutheni sente lelesifundziswe kona, you will remain the same Christian you were last year. Nikhona? Utawuba ngileli kholwa lobo ungilo leni, hayi ukuthi awufundziswa, but kushoda i-commitment on your part kuthi uthi lokhu lengifundiswe kona ngitawukwenta. Gama lenkosi malibonga. Uyabhala lomunye, ubhala nawe emagama, sesiyathandaza. Angithi niyaye nive nithi bafundisi banaloyo mkhuba vele. Angazathi umfundisi sesitawuthandaza, ufuna wathi ukuthi usetawukusho lokungenani kathathu noma ka4 before sithandaze. Now sitawuthandaza mbamba ke nyana. Uthi lomunye nakakhuluma ngalendzaba yekwenta a commitment, uze ufika la khona athi nakungenteka kubonakale lokuthi you cannot fly, lokungenani gijima. Siyevana ka? Nakungenteka ungakhoni kugijima, lokungenani hamba kancane. Nakungenteka ungakhoni nalokuhamba kancane, lokungenani khasa. Siyevana yini? Uthi but whatever you do, you have to keep moving forward. Nangabe ungakhoni kundiza ugijime etulu emoyeni, lokungenani gijima phasi emhlabeni. Nakungenteka ungakhoni gijima emhlabeni, lokungenani tholakala uhamba. Nakungenteka ungakhoni kuhamba, lokungenani ke shaya kancane. Nangabe uyehluleka nekushaya kancane, lokungenani khasa. Ligama lenkosi malibonga. Simkhanze umzalwane akhansa, simkhanza khansa, kwente njani? Lalela, lalela, lokusalako akasekho lapho bekakhona khona. Ligama lenkosi malibonga. Akunenzaba lokuthi akagijimi ngalesipidi, but sowusukile lapha. Vula amehlo ngithini. If you can't fly, run mfana kithi. If you cannot run, lokungenani walk. If you cannot walk, lokungenani shaya kancane. Ligama lenkosi malibonga. But lokusalako qhubekela phambili. Ligama lenkosi malibonga. Vele angeke kwenteke matubane ethu afanane, but lokusalako sengcono kunayitolo. But you need to make a commitment. Kupita kuthiwente lesinqumo. Igama lenkosi malibonga. Asivale nemehlo sithandaze. Lokusalako, do what you can do. Kukhona lo longakhona kwenta. Kungenteka kungabi kundiza, kungenteka kungabi kugijima, kungenteka kungabi kuhamba, kungenteka. Kungabi kunyathela kancane but kugcine ukhala. But lokungenani, do what you can do. Musa kuvumela abantu bakukhweshise, bantu bakushayise isiguqo uhlale ndzawonye. Labanye banemagubu akuthandi kwayitolo. Ubambe emagubu asambeke ndzawonye. Mntwana kithi, it's time to move forward. Sikhathi sekuqhubekela phambili. And lokuqhubekela phambili angeke kuye nomthandazo wami, sinqumo lotawusenta namuhla. Kuthi I will keep moving no matter what happens. Jesus. Gama lenkosi malibonga. Ngicela kuthandaza namhlanje nemini. Thandaze nanami lothi I have been stagnant for a very long time. Ngimenza wonye sesikhathi lesidze. Now I want to move forward. Nyalo sengifuna ukuthuthukela le mpilo lena ayijabulisi. Ngifuna ukuqhubekela phambili. Nangabe kunento kube khona, ngicela kubona ngesandla sakho. Sitowuthandaza kanye nawe. Vula amehlo, sikhathi sekuqhubekela phambili. And lesikhathi lesi sidinga umuntu lotawenta i-commitment, umuntu lotawutinikela ngitawukwenta lokho. Lebe kusikhubekiso itolo namuhla nginasinqumo sokuthi noma sikhona lesikhubekiso ngawuqhubeka. Nangabe ngakhona indiza ngawugijima, nangabe ngakhona igijima ngitawushaya kancane, nangabe kungakhoni ngitawumane ngikhase ngemadvolo. Lokusalako ngitawela a forward move. Sesiyathandaza egameni la Jesu. Inkosi nibusise nina niphakamise tandla tenu. But ngetulu kwephakamisa tandla, be serious about this commitment. Because this commitment, lesinqumo losenta nyalo, ngilele sitawuguqula wena sikhanze kusasa songilokunye because of this decision you are making. Ligama lenkosi malibonga. Asithandaze. Khokhela isithandazelo. Thank you, Lord Jesus. Siyakubonga Baba wethu leyigcwele emini egameni likaJesu Kristu. Indeed, you are a faithful God. Indeed, you are a faithful Father. Thank you, Lord Jesus. Babe wethu loyingcwele, Babe wethu Oh, lophakeme. Baba siyabonga. Sibonga ngosiloko ukuthi livi lakho selikhulunyiwe nakule ndzawo. Yes, Lord. Yes, Moya Lord. ngcwele, moya kaNkulunkulu. Yes, Khuluma Lord. kahle Nkosi. Wathi lingeke liphume lona libuye lide. Kepha uthi Nkosi ekuphumeni kwalo kunemsebenzi lokumele wenteke. Yes, Lord. Babe wethu loyingcwele, siyabonga Nkosi ukuthi sesihleti salilalela livi lakho. Ngamunye nangamunye Nkosi siyathandaza nakulesikhathi sesilivile uthe Nkosi kuliva bese sesiyalenda kunesibusiso. Babe wethu loyingcwele, ngamunye nangamunye Nkosi sesilivile livi lakho, sende babe silondvolote phakathi kwethu. Uthe wena Nkosi silonze lona kude singetukona kuwe. Moya ingcwele, moya kaNkulunkulu, siyabonga Nkosi lokho ukuthi sewukhulumile nakulentsambama nembana wakho Nkosi lokhulume ngaye phinza Nkosi umephathise njengekwesidingo selibandla. Usati kahle Nkosi isidingo sethu lisuku nangelisuku. Babe wethu loyingcwele, siyabonga Nkosi livi lakho leliphilako, livi lakho lelingemandla, livi lakho Nkosi lelingemadvodza lasicondzisako thina endleleni. Moya ingcwele, moya kaNkulunkulu, sewukhulumile Nkosi, sesiyathandaza nakulesikhathi sende babe siligcine lona wenele buhle nekuphakanyiswa kwelakhe igama Jesu Kristu. Amen. Hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu. Mhlambe kwekugcina nje bazalwane, nawufundza incwadi yeZenzo sahluko sesibili, ufunze from 42 kuyofika ku 47. liBhayibheli likhuluma ngalokwenda libandla ekucaleni libe libandla lelinemandla lawa belinawo. Ligama lenkosi malibonga. Nawufundza lo 42 lithi manje baqinisela njalo etifundzisweni tebapostoli, baqinisela njalo. Bazalwane, nasitawuba libandla leliphumelelako efundla amehlo, asibe bantfu labatimiselako. Naw leli gama lekuqinisela lisho ukuthi ngeke kube mnandzi, lisho ukuthi ngeke kukuhambele kahle, lisho ukuthi ngeke kukuvumele ngaso sonke isikhathi, but utawuqinisela, utawuphikelela. Ligama lenkosi malibonga. Bazalwane, Wednesday we are meeting for umthandazo. Let's do all we can kuze kuthi sibe ingxenye yalo mthandazo. Ligama lenkosi malibonga. Now lenye into ke le lengifise ukuthi ngiyibone singakathathi simukele si.